Hoy cerramos en Plaza Seca con una presentación de Caroso Sueta en Nerina Bader, acompañado por Eva Luna, con un recorrido musical, con toda la temática, digamos, de la composición y la música latinoamericana y, por supuesto, para desencadenar en lo que son los sonidos de la selva, esta música tan particular de nuestra provincia de Misiones, esta visión nativista que tiene Caroso y Nerina, sobre todo lo que hace a la música de la región. Libera tu esperanza con un grito en la paz. Así que hemos compartido en Plaza Seca con todo el público desde las 16 horas, una hora aproximadamente, un poquito más también, de muy buena música y bueno, y el entusiasmo de la gente que mientras hacía cola para ingresar a los teatros, también participaba de la propuesta allí en Plaza Seca. Todos los niños del mundo